Den 21 Januar war d'Sportleréierung am Kielener Musekssall. De Buergermeeschter Félix Eischen bei senger Begréissungsried. Dat kann deejéinegen a ganz ville Beräicher maachen, op sozialem oder kulturellem Niveau oder wéi haut den Owend dann eben am Sport. Erlaabt mer Iech am Numm vun der Gemeng dofir e ganz grousse Respekt auszeschwätzen fir Äert Engagement an Är Leeschtung, awer och e ganz grousse Merci ze soen, dat ass mer immens wichteg, well Dir vertriet eis Gemeng exzellent no baussen. E Wuert iwwer Sport a Gemeng dann och nach, wann Der erlaabt. Infrastrukturell schaffe mer weider, fir mëttel a laangfristeg hei an der Gemeng opgestallt ze sinn an de Besoinen och gerecht ze ginn fir déi nächst Joren. Eis bestehend Infrastrukturen zu Kielen gi weider opgewäert, d'Sportshal gëtt technesch ugepasst. De Futtball wäert an zwee Joer seng nei Vestiairen hunn. An engem Joer geet de Bau vum Schoulkomplex mat der Sportshal op Elmen un a mir sinn haart am gaangen driwwer nozedenken, wéi een den neie Schoul a Sportkomplex zu Kielen kéint gestalten, wéi dee kann ausgesinn, deen dann ongeféier a 5 bis 6 Joer wäert an de Bau goen. Dat ass elo nach e bësselche fréi. Mir denken awer och haart driwwer no, och dat soll haut gesot ginn, denken och haart driwwer no, ob mer eventuell och do net sollen un enger Piscine denken a schaffen. Als nächst Riednerin war et um Natascha Koch, Presidentin vun der Kielener Sportskommissioun. Esouwuel déi sportlech, kierperlech, emotional wéi och déi intellektuell Entwécklung positiv beaflossen. Souwuel d'Motorik scho bei de klenge Kanner gëtt domadder gefuerdert, wéi och déi sozial Kompetenzen. D'Sportskommissioun aus der Gemeng Kielen huet sech als Zil gesat, Iech alleguerten ze belounen fir déi Efforten, déi Dir lescht an dëst Joer gemeet hutt. Fir d'éischt goufen d'Ekippesportler geéiert. Duerno war et un den Eenzelsportler. Geéiert goufen awer och zwee Mann duerch hiren onermiddlechen a benevollen Asaz an hirem Club. Hei am Bild den Yves Lehnert vum DT Nouspelt. An de Jean Heinrich. vun de Country Tramps. Uschléissend koum et och nach zu enger Scheckiwwerreechung un de Plooschter-Projet. Et wor den Erléis vum Männerowend, organiséiert vun der Familljen a Chancëgläichheetskommissioun. Dir sidd ganz vill op ville Manifestatiounen ënnerwee fir Stammzellespender ze fannen, wou ech mer haut soe gelooss hutt, datt der am Joer 2018 2.700 Leit konnt mobiliséieren. De Yannick Lieners, President vun dem Plooschter Projet, huet d'Organisatioun fir Stammzellenspender ze fannen virgestallt, awer och d'Kriibskrankheet Leukämie explizéiert, vun där hie selwer betraff ass. An jo, am Joer 2014, mat 25 Joer, hunn ech dann eng Course gemaach, wou ech mech einfach nëmmen schwaach a midd gespuert hunn an net ukomm sinn an du misst ech opginn an dat war éischter ongewinnt, esou eppes hunn ech nach ni gemaach an et war ee Mount virum Crosschampionnat. An do wollt ech onbedéngt séier erausfannen, wat et wier. An jo, no der Bluttanalys krut ech just gesot, dass meng Wäerter ganz schlecht wieren. An eng eng Woch drop sinn ech dann an d'Spidol gaang an da krut ech dann d'Diagnos Leukämie mat 25 Joer. An wéi gesot, virdru war ech ëmmer en topfitte Sportler an do hunn ech innerhalb vu 24 Stonne op eemol d'Säite gewiesselt an war op eemol de Patient. An Ech si ganz frou, dass den Dokter mer den Ok huet, fir esouguer während menger Chemotherapie konnt ech weider mäi Sport maachen. Ech sinn och, wéi gesot, elo nach ëmmer als Sportler aktiv an ech si ganz stolz, dass ech op deem Niveau awer nach ëmmer ka mäi Sport maachen. Wéi gesot, meng Therapie besteet draus, dass ech all 12 Stonne Pëllen huelen, moies um 8 an owes um 8. Dat heescht, elo gläich muss ech hei op d'Auer kucken an meng Pëllen huelen an dann däerf ech ëmmer zwou Stonne virun an eng Stonn dono näischt iessen. An d'Therapie verleeft awer ganz positiv bei mär. Wéi gesot, ech hat leider dëst Joer, also d'lescht Joer am Februar, e Réckfall, mee elo maan ech mäin zweete Versuch an wann alles gutt geet, sinn ech da vläicht an 3 Joer erëm geheelt. Ech hunn awer, wéi gesot, während der Therapie, well et mär esou gutt geet, och aner Kriibspatiente kennegeléiert, déi et net esou gutt geet, déi méi schlëmm Forme vu Chemo maan, déi Stammzellspende kruten an Hat ech e bëssen e schlecht Gewëssen, wann ech mech dohinner stellen an déi Krankheet esou verharmlosen a weider mäi Sport maachen, wéi wann näischt wier, well et ass awer eng seriö Krankheet, wou nach vill muss gemaach ginn. An dorops hin ass dann d'Iddi komm, fir de Plooschter-Projet ze starten. An ech hunn deen dann 2014 gegrënnt, mat der Idee, dass d'Leit sech als Stammzellspender registréieren a mat der Plooschter um Aarm eng Foto maachen. An dohier kënnt den Numm Plooschter-Projet. A mir haten en enorme Succès. Also virun 2014 hu sech jo an der Moyenne ongeféier 250 Leit als Stammzellspender registréiert. A lo am leschte Joer 2018 hate mer jo ëm 2.800 Leit, déi sech registréiert hunn. Dat heescht. Am Numm vun der Kieler Gemeng wëll ech Äech an Äre Familljen, Äre Frënn, Äre Leit, déi Iech no a léif sinn, mengen dat Allerbescht fir d'Joer 2019 wënschen. Allem virop natierlech eng gutt Gesondheet. Bleift gesond, dat ass dat Wichtegst. All dat anert, dat kënne mer eis Kafen am Prinzip. Iwwer 200 Leit waren am Musekssall dëst Joer fir den Neijooschpatt 2019. Dat huet vill Freed gemaach, dass dëst den Interesse un eiser Gemeng esou grouss ass. Als alleréischten Opruff un d'Bierger un de Gemengerotssëtzunge freides dobäi ze sinn. Et gëtt och Kaffi an eng Mëtsch. Déi Sëtzunge sinn ëffentlech an do ka jiddereen drun deelhuelen. Eis Gemeng besteet weiderhin aus 6 Uertschaften. Am Moment wunne 5.991 Awunner, mir sinn also um Sprong fir iwwert déi 6.000 ze kommen. Viraussiichtlech am Joer 2019 ënnerstrach muss dann och ginn, wann déi nächst Gemengewahlen sinn 2023, dass mer dann en Gemengerot zu Kielen vun 13 Sëtz wäerten hunn. An 10 Joer sinn iwwer 1.000 Awunner bäikomm. Dëst wäert awer an der nächste Joren an d'Luucht kommen. An dat bréngt eis och bei den éischte Punkt, Wunnen an der Gemeng Kielen. Wunnen ass dat, wat eis ëmdreift, fir déi jetzeg an déi nächst Generatioun. Eis Gemeng wäert weider wuessen. D'Diskussioun ronderëm de Wuesstum, dat féiert eis ze wäit. Déi muss natierlech gefouert ginn, mee eis sinn do awer och zu Deel d'Hänn gebonnen. Mir wäerte wuessen, esou oder esou. Un eis ass et, Uecht ze ginn, gescheit ze wuessen. Verstännege Wuesstum am Aklang mat der Natur, harmonesch an d'Duerfbild. Et ass vill gebaut ginn an der Lescht an et wäert och nach gebaut ginn. Mir wäerten anescht wunnen, méi no openeen. Mir sinn et als wichteg, eis Bautereglement dohingehend ze änneren. De Besoin no méi klenge Wunnenge geet an d'Luucht. Dës huet net nëmmen eppes mam héije Präis ze doen, mee och mat de Familljesituatioun. Den nächsten Termin ass den aachte Mäerz. Do wäerte mir sinn vum neie PAG am Gemengerot. Dono si mir an der Prozedur an d'Bierger aus der Gemeng kënne gehéiert ginn. Notéiert Iech den Datum vun 25 Mäerz, wou mir zu Keespelt an der Hal den neie PAG wäerte virstellen. Bezuelbare Wunnraum ass de Sujet fir d'Zukunft. Et ass elo schonn esou, dass an deem neie PAG an den neie Lotissementer 10 Prozent vun der Fläch musse fir soziale Wunnraum reservéiert ginn. Do wäerten um Gebitt vun der Gemeng Kielen iwwert 750 Wunnengen entstoen, dat an den nächste 15 bis 20 Joer. Et gëtt geschafft fir d'Rentrée 2021. Dat ass an zwee an engem hallwe Joer. Do gëtt deen ugeschwatenen zentrale Block gebaut, mat Schoul, Sportshal, Maison pour tous, Parkhaus a Supermarché, esou wéi déi éischt Wunnengen, déi da fäerdeg sinn. Am Laf vun dësem Joer wäert d'SNHBM eng Infoversammlung hei man, wéi et mat der Éligibilitéit ass. D'infrastrukturell gëtt dat Eng immens Erausfuerderung. An nächsten 10 bis 15 Joer entstinn am Ganzen um Gebitt vun der Gemeng Kielen plus minus 1.500 Wunnengen. D'Gemeng Kielen wäert och weiderhin hire Beitrag leeschten um soziale Gebitt aktiv ze sinn, wat d'Ënnerbréngung vun defavorisiéierte Leit ugeet. Eis Kanner a Jugend Mir wäerten net nëmmen d'Schoul op Ëlmen bauen, mee och hei zu Kielen. Den Ament hu mir bal 500 Kanner an der Schoul. Wa mir wësse wat an deenen nächste Jore geschitt, wësse mir wat op eis duerkënnt. Dovunner ofgesinn ass d'Gebai vun der Zentralschoul 35 Joer al a mir hunn eis dofir zu engem Neibau decidéiert. Dës geschitt direkt nom Bau vun der Schoul Ëlmen. Als éischt um Site vun der Schoul gëtt awer elo mol eng Maison musicale gebaut. Dëst Haus ass fir de renge musikaleschen Unterrecht geduecht. De Spillschoulsite zu Kiele gëtt selwer revaloriséiert. Déi nei Maison Relais ass am Bau a gëtt an der éischter Hallschent vum Joer fäerdeg. Mir hunn och e Puechtvertrag gemaach mat dem Terrain hannendrun, wou mir e flotte Site fir eng Spillplaz kënnen Amenagéieren. D'Jugendhaus Kielen huet 2018 den zwanzegste Gebuertsdag gefeiert. Si kruten de Prix Mérite Jeunesse. De José an de Ben maan eng formidabel Aarbecht, si maan eng extrem intelligent a pädagogesch wäertvoll Fräizäitbeschäftegung mat eiser Jugend. Komme mer dann op Fräizäit a Kultur a Sport ze schwätzen. Veräinsliewen ass wichteg. Si sinn de Garant vum sozialen Zesummenhalt, vun der Integratioun. Dofir ass et fir eng Gemeng essentiell, de Veräiner esou vill wéi méiglech entgéint ze kommen. De Subsideschlüssel ass, wéi d'lescht Joer versprach gouf, ënner d'Lupp geholl ginn a mir hunn d'Upassunge gemaach. Bei dëser Geleeënheet e grousse Respekt un alleguerten d'Veräiner a Kommissiounsleit, déi et erméiglecht hunn, dass Kielen konnt Centre de Promesses Télévie ginn. De First Responder ass e ganz wichtege Projet. De First Responder suergt dofir, dass eis Leit vum Rettungswiese virun der Ambulanz kënnen op der Plaz sinn. Ënnert anerem hu mir 2018 11 Defibrillatoren opgehaangen. Komme mer elo zum Fitnessparcours. Och d'Fitnessparcoursen mussen opgepimpt ginn. Dëst geschitt dëse Fréijoer. Ollem kritt zum Beispill en Terrain multisport. Schaffen an der Gemeng Kielen. D'Stroosseninfrastruktur gëtt an der Industriezon erneiert an am Moment schaffen do 1.500 Leit. Fir de Bassin de rétention ze man, waarde mir op den neie PAG, dee jo den 8 Mäerz an d'Prozedur geet. De Regiebetrib gëtt et geschwënn esou net méi, well dee maache mir nei. Mir sinn och do a kengen Hinsichten sécherheetstechnesch konform a mir kënnen déi Aarbechtskonditioune fir eis Jongen net esou hinhuelen. Déi ganz Hale verschwannen an et gëtt een Neibau. An der Tëschenzäit hu mir eng Hal gelount fir d'Iwwergangszäit vun zwee Joer. Et schéngt evident ze sinn, och bei eis an der Géigend Aarbechtsplazen ze schafen. Mir mussen esouwisou hei am Land méi dezentraliséieren an och eis Gemeng muss dozou hire Deel dozou bäidroen. Dëst geschitt awer nëmmen, wa mir och déi Strooss kréien. Mir kruten d'lescht Joer vu Regierungssäit Ouverture gemaach. Den Environnement gesäit den Duerchschneidungseffekt tëscht zwee Naturgebidder. Mir gesinn awer den Duerchschneidungseffekt an eisen Dierfer zu Olm an zu Kielen. Mat Nodrock schaffe mir hei drun a wäerten den Drock op déi Responsabel an de Ministèren opbauen an héich halen. Net méi spéit wéi déi nächste Februar, de véierte Februar, hu mir eng Entrevue mam Büro Schröder fir déi nächst Schrëtt. Komme mer zum Transport a Mobilitéit an der Gemeng Kielen. Ee Wuert iwwert dat regionaalt Verkéierskonzept, Et goufen an de leschte Méint vill Diskussioune ronderëm e méiglech Verkéierskollaps zu Olm laangscht d'Cité. Do leien éischt Ideeën um Dësch, fir laangscht d'Zon e Bypass ze bauen an nieft dem Bauhaus erauszekommen, fir do bäi den Autobunn en neien Echangeur ze bauen. Mir si weider fir de Contournement mat der Phas I ronderëm Ollem a Kielem an da méiglecherweis eng Phas ii wier dann och eng Kéier d'Keespelt ze ëmfueren. Fir d'Verkéiersberouegend ze wierken, hu mer am Moment Zon 30 op verschidde Plazen agefouert. Och eis Zebrasträife ginn an nächster Zäit anescht a besser beliicht. E groussen Accent setze mir op d'Mobilité douce. De Wee ass zum groussen Deel gemaach an ass awer nach net fäerdeg. Mir si mat enger leschter Emprise am gaangen, wou mir zu Keespelt virun den éischten Haiser op der lénkser Säit de Syndicatswee erof fueren an dann zu Meespelt bei der Kläranlag erauskommen. Dës ass méi sécher. Bis de Summer hätte mir dat gären iwwert d'Bün. Wa mir an der douceur Mobilitéit virukommen, well mir iwwert de Projet Schoolbus nodenken. Denkbar wier e mobile Pedalbus, deen d'Kanner an d'Schoul bréngt. Well mir kommen elo vu Nouspelt, vun Ollem a vu Keespelt, Meespelt fort, zimlech sécher iwwert deen dote Wee bei d'Zentralschoul. Mir sinn ugeschwat ginn op eng nei Form vu Ruffbus, well apaart Leit vun Nouspelt an Dondel net optimal un den ëffentlechen Transport ugebonne sinn. Do gëtt et de Modell Bummelbus, deen bis an d'Nopeschgemeng Hëlperknapp fiert. Eventuell kéint een do iwwert eng Zesummenaarbecht nodenken. Dëst ass eng Beschäftegungsinitiativ a gëtt vum Staat uerdentlech subventionéiert. Och bei den Appell un eis Kommissiounen, sech Gedanken ze maachen, proaktiv virzegoen, dass mir kënnen konstruktiv driwwer schwätzen. Elektromobilitéit spillt eng grouss Roll, net nëmmen op nationalem Plang, och op lokalem Plang ass si eis wichteg. Elektroborne goufen op verschiddene Plazen an der Gemeng opgebaut. Mir sinn dofir och eng Klimagemeng a kruten déi éischt Auszeechnung an deem Kontext schonn 2015. All dës Projete sinn nëmme méiglech mat enger motivéierter Equipe. Eist Gemengepersonal ass am Laf vun 2018 opgestockt ginn. Am Ganze schaffen op der Gemeng Kielen 120 Leit. Do kéime mer och op d'Kommunikatioun ze schwätzen, wou scho munches geschitt ass, mee wou mer och nach Loft no uewen hunn. Do kréie mir eng Persoun, déi sech vum éischte Februar un vollberufflech dorëms këmmert. Als Konklusioun kann ee soe mir sinn eng Gemeng ënnerwee no vir. Bei eis stinn enorm Erausfuerderunge virun der Dier. Eis Gemeng wäert sech änneren. Et ass un eis dofir ze suergen, dass se liewenswäert bleift an nach méi gëtt, och mat méi Awunner. Här Buergermeeschter, et ass mer eng grouss Freed an eng Éier fir Iech kënnen d'Nummer eent vun eisem dësjäregen Almanach ze iwwerreechen. En ass méi déck wéi jee, well jo och méi lass wéi jee. An dofir fir alleguerten d'Leit, déi gären een hätten, de Buergermeeschter kritt d'Nummer eent an all déi aner Leit, déi kënnen sech fir 20 Euro, de Präis ass bei deem Budget jo kee Wonner, datt dat esou bleift, kënnen sech eventuell en Mir sinn hei fir, mir sinn hei bis zum Schluss. Villmools Merci. Bravo. Et wor Mëtt Januar, wéi den digitalen Informatiounspanneau, och LED-Wall genannt, zu Kielen ukomm ass an op der Spillplaz niewent dem Gemengenhaus opgeriicht gouf.